part 2 sa atong video is how to add description or label sa imong points, and also how to change the style of your point. So first method sa pag-add og label sa points and pag-change sa style sa points, by choosing one point, choose one point, tapos right click lang and go to point group properties. So magawa siya sa interface. Now, under sa information tab, na kayo makita dili na point style and point label style. So in point label style, so i-click na yung arrow na gamay, and then makita niyo yung available na mga label style. So pili ka isa, like description only, then apply. So ang imong point is na description na magawas, and i-change na ako sa like elevation and description, then apply. So magawas siya po niyang elevation and description, and then elevation only. So elevation only magawas. So what if i-change na ako automatically ang size sa marking and label? So the best way na imong button is using the scale view. So under sa boss na kayo makita na diri na 1:1000. So it means na ang current view nimo is 1:1000. So i-click lang na ako ni. And then may mga available diri na scale ratio. So 1:1000 yung available. Kung mupadulong ka taas, example 1:2000, so dagko na kanya sa tanahon. So it means kung mupadulong ka sa gamay, so mugamay po dahil yung sizes, like 1:500, 1:100. So na lang ang pinakadali.